Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Окъуу джыл башланды, огъур бла башлансын. Быйыл бизни республикада биринчи классха 5000-ден аслам сабий барлыкъды. Тюнене генерал-полковник Магометланы Солтанны ёлген кюнюн белгилей джамагъат, политика къуллукъчула аны эсгертмесине гокка хансла салдыла. Бизни республикагъа Дагестандан, шохлукъ районладан къонакъла келгендиле. Бизни спортчуларыбыз Европаны чемпионатында алчы орунлагъа ие болгъандыла. Джангы окъуу джыл башланнганды, огъур бла башлансын. Бютеу республиканы устазлары бла сохталарын барысын да окъуу джылны башланнганы бла алгъышлайбыз. Окъууда, билимде алчы джетишимле теджейбиз. Озгъан кюнледе республиканы шахарларында, район аралыкъларында устазланы август кенгешлери болгъанды. Республикан аралыкъда бу сюжетибизге къарагъыз. Бюгюн 1 сентябрды. Джангы окъуу джыл башланды. Огъур бла башлансын. Джангы окъуу джылны аллы бла Къарачай-Черкесияны окъуу министерствосуну башчылары, школланы тамадалары, устазла джыйылып, быйыл окъуу джылда сабийлеге терен билим бериуде къаллай ишлеге эс бёллюклерин сюздюле. Быйыл 51 000 сабий школгъа барлыкъды. 179 орта школда окъурукъдула. Талай школгъа 143 сабий садха деменгили ремонт этилгенди. 5000 сабий да биринчи классха барып окъурукъла. Республикада 24 000 сабий биринчи классладан тёртюнчю класслагъа дерин окъугъанла кюн ортада джылы ушхуур ашарыкъла. Хакъсыз. Ол атала бла аналаны сабийлерини да кюнлерин кёлтюреди. Школлагъа къарагъан заманда аланы сабийлеге аш хазырлагъан пищеблокларына, от тюшген кёзюуде джукълатыучу затларына, медпунктларына да уллу эс бёлгендиле. Аны бла бирге кёп джылланы сабийлеге терен билим бериуде кеслерини уллу юлюшлерин къошхан устазлагъа, Россия Федерацияны халкъ окъууну махтаулу устазлары деген сыйлы атха тыйыншлы кёрдюле. Республиканы парламентини, правительствосуну эмда окъуу министерствону махтау грамоталарына тыйыншлы болдула кёпле. Черкесск шахарны устазларыны август кенгешлеринде республиканы правительствосуну председателини биринчи заместители Тамбийланы Руслан устазланы ишлерине уллу багъа берди. Республиканы окъуу, билим алыудан министри Инна Кравченко да сабийлеге терен билим бериуде болушлукъ этген компьютер технология бла школлагъа быйыл кёп иш этилгенди. Мындан ары да къолубуздан келгенча джангы китапла да, окъуу материалла бла да баджарылгъанлай турлукъбуз, деди. В 22-м году в рамках реализации национального проекта «Образование» в республике будет открыт региональный центр выявления и поддержки одарённых и талантливых детей. И важнейшим направлением работы, которое позволяет выявить наиболее подготовленных, одарённых обучающихся, является олимпиадное движение школьников. Сабийле джайгъы каникулларында ашхы, иги да солуп, школгъа барыргъа да тансыкъ болуп, ариу омакъ кийинип, бюгюн школгъа барып, къууанч линейкалагъа келип, устазларына гокка хансланы да берип, окъуу джыл башланнганы бла алгъышлайдыла. Этген муратларына джетсинле, иги окъусунла деп, биз да алагъа джетишимле теджейбиз. Цоцаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, тёрт къазауатны ётюп, джуртубузну джауладан сакълай уллу джигитлик этген Магометланы Кёккёзню джашы Солтан ёлгенли 32 джыл толгъаны бла республиканы джамагъат-политика къуллукъчулары, джаш адамла барып, эсгертмесине гокка хансла салдыла. Джигитни юсюнден джаш адамлагъа хапар айтдыла. Аны юсюнден бу сюжетибизге къарагъыз. Тюнене Къарачайны белгили уланы, тёрт къазауатны ётюп, миллетибизни атына сый-махтау келтирген хуртукчу джаш, генерал-полковник Магометланы Кёккёзню джашы Солтанны ёлген кюнюн республиканы джамагъат-политика къуллукъчулары эсге тюшюре, аны эсгертмесине гокка хансла салдыла. Магометланы Солтан фин къазауатындан башлап, Уллу Ата журт къазауатыны аллындан башлап ахырына дери жаула бла къаты уруш этгенди. Талай кере жаралы болгъанды. Алай болса да, къазауатха къошулуп, Ата журт ючюн жанын-къанын аямай кюрешгенди ол жаула бла. Аны бла да къалмай, урушла болгъан жерде да аскерчи дипломат болгъанды. Сирияда, Афганистанда урушланы тохтатыудан кесини уллу юлюшюн къошханды. Биз быллай жашыбызны, къазауатны ветеранларын унутмай, аланы юлгюлери бла жаш тёлюню ёсдюрюрге кереклибиз, дейди Афган къазауатны ветераны, авиацияны подполковниги Эриккенланы Хазретали. Мы обязаны чтить, помнить и на его примере, на примере таких людей, как он, воспитывать нашу молодёжь. Тоталаны Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Эки-юч ай мындан алда Къарачай шахарны мэри Дуттуланы Альберт биргесине ишлегенле бла барып, Дагъыстан Республиканы юч району бла шохлукъну къагъытын белгилей келген эдиле. Энди ол районланы келечилери келип, бизни жерлени ариулукъларына къарайдыла. Дагъыстаннга Чечен жанындан кирсенг, биринчи Казбек район тюбейди. Бюгюн ол районну келечилери Къарачай шахаргъа къонакъгъа келгендиле. Орджоникидзе посёлокда орналгъан Кавказны ауушларын къоруулагъанлагъа аталгъан эсгертмени аллында къонакълагъа туздан бла жылы тюбедиле. Болмай Дагъыстан бизни къонакъгъа чакъырып, Казбекский районнга барып, ала жашауларына, ашауларына къарап келген эдик. Ала бизни кеслерини жерлерин кёргюзюп, кесибиз да оноулашып, биз да сабийлени сизге иербиз, сиз да бизге иерсиз деп, къарнашлыкъ жюрютюрге деп оноу этген эдик. Энди бюгюн ала бизге къонакъгъа келелле. Ма былайгъа аланы тюберге жыйылгъанбыз. Жерлерибизни кёргюзейик, жашауубузну кёргюзейик. Адам бир-бирин таный барса, сюе барады, таный барса, бир-бирине болуша барады. Ала да, биз да Кавказ миллет, муслиман миллет, бир-бирибизни тутаргъа керекбиз. Адамла бир-бирин бир къралда, бир жерде тутаргъа керек. Ол кюч береди, ол къарыу береди, ол билим береди. Мы сегодня приехали, наш братский народ, Карачаево-Черкесию, а именно городской округ Карачаевск, к нашим друзьям, братьям, скажем так, обратным визитом, дружеским визитом. Я, как и ранее говорил, у нас в Дагестане, в Казбековском районе сегодня наша задача наращивать дружеские, братские отношения и в разных сферах деятельности, в том числе развитие туризма, культуры, традиций народов Республики Дагестан и Карачаево-Черкесской Республики. Къонакъла музейге барып, экспонатлагъа къарадыла. Андан сора Къарачай шахарны администрациясында мэрни кабинетинде олтуруп ушакъ этдиле. Къонакъла келтирген саугъаларын бердиле. Экинчи кюн Домбайгъа чынды жол бла ёрге чыгъып, жерлерибизни ариулугъун кёргюзтдюле. Къарачай шахарны жарыкълыкъ бёлюмюню тамадасы Хубийланы Шамиль былайны тарихини юсюнден хапар айтды. Бир-эки ай мындан алгъа биз Дагестаннга къонакъгъа баргъан сагъатда биринчи Казбековский район тюбеген эди бизге. Къарачай шахарны тамадалары бла Казбековский районну тамадалары шохлукъну къагъытын бегитген элле. Ала бизге бек жылы тюбеген элле. Сулакский каньоннга баргъан эк, андан сора ГЭС-лерин кёргюзтген элле. Бюгюнлюкде ала бизге къонакъгъа келгендиле. Къарачай шахарны тамадалары да бек жылы тюбедиле алагъа. Ма бусагъатда Домбайда 3200 метр мийикликде чынды жол бла чыгъып, Домбайны ариулукъларын кёргюзтебиз алагъа. Тюбюне тюшюп, Тубанлы кёлге да барлыкъбыз. Я думаю, что каждый человек должен здесь побывать, он должен увидеть эти горы, эти красоты. Естественно, у нас тоже туризм начинается развиваться, есть чем поделиться опытом развития туризма и Республики Дагестан, в частности, в Казбековском районе. Ну, конечно, на этих горах, в этих горах это, конечно, красота неописуемая. Впечатления очень такие. Обязательно приеду сюда со своей семьей, тоже отдохну. Дагъыда къонакъла бла башха аууушха атландыкъ. Ала хар неге сейирсинип къарай элле. Абхазия бла чекни къатында Хубийланы Шамиль былайны эртдеден тарихини юсюнден айтханында, къонакъла къой эсенг, биз да сейирсинип тынгыладыкъ. Андан сора Тубанлы кёлге бардыкъ. Алайда да талай заманны туруп, ызыбызгъа Домбайгъа тебиредик. Къонакъла бизни республикада юч кюнню туруп, бек разы болдула. Дагестандан келген къонакъла бир-эки кюнню узагъына кёп ариу джерлерибизге да къарап, сейирсиннген да этдиле. Керти джандетдеча ариу джерде джашайсыз, делле. Ма Туманлы кёлге келгеникде, чекни къатында да Хубийланы Шамил бек ариу хапар айтды. Бек сейирсиндиле бизни тарихибизге да, болгъан ишлерибизге да. Керти да джандетли джерде джашай эсек, келигиз, джерибизни да, табийгъатыбызны да сакълагъан да этейик, джакълагъан да этейик. Дагестандан къонакъла келгенини юсюнден толуракъ сентябрь айны аягъында кёргюзюрюкбюз. Энди спорт джангылыкъланы айтабыз. Кёп болмай Казань шахарда бардырылгъан ММА кюрешден Европаны чемпионатында спортчу джашыбыз Шыдакъланы Руслан кюмюш медальгъа ие болуп къайтханды. Аны бла кёп болмай студияда Халкишланы Зумрат тюбешгенди. Казаньда бардырылгъан ММА тюйюшден чемпионатха саулай дунияны кючлю спортчу джашлары келген эдиле. Аланы ичинде Эресейни аты бла тюйюшген бизни спортчубуз Шыдакъланы Руслан да къошулгъан эди. Мен баргъан чемпионат чемпионат Европыды. Основной, эм кючлю къралда эм кючлю версияды. Официальный представитель UFC, любительский версияды. UFC-ни любительский версияды. Бу чемпионатха кёп адамла келген элле, кёп известный адамла, спортсменле келген элле. Обслуживающий персонал бу чемпионатда UFC-де ишлеген адамлалла. Чемпионатны уровени бек кючлюдю. Бек джаратдым. 2018 годда чемпионат мирагъа баргъан заманда биринчи кёргеним алай уровеньди. Бек кючлюге санайма мен. 93 килограмм ауурлукъгъа дери тюйюшде кёп махтаулу спортчу джашланы хорлап, бизни гёджеп джашыбыз кюмюш медальны алды. Бизни республикабызда анга джан аурутургъа Къарачай-Черкес Республиканы спортуну министри Ёзденлени Рашид, аны бла бирге джашла баргъан эдиле. Аллай уллу джетишим кёргюзген джашыбызгъа ала бек къууандыла. Absolutely. Спортну халкъла арасы устасы, кёп эришиулени хорлагъан, махтау грамотала бла медаллагъа ие болгъан Руслан энди ноябрь айда бардырыллыкъ эришиулеге хазырланныкъды. Анда да анга уллу джетишимле теджейбиз. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, сизге айтырыбыз, ингирги бериулерибиз бусагъатда болмайдыла, сайлаула амалтын. Биринчи бериу сентябрны 22-синде боллукъду. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикагъа къачны биринчи кюнлери келдиле. Бюгюн бла тамблада хауа болум джауумлуду. Бир-бир джерледе кёк кюкюреп, джангур джауарыкъды. Хауаны джылылыгъы, иссилиги да сыннганды. Орта тергеу бла кюндюз 18-20 градус болгъанлыкъгъа, кечеле уа 7-8 градусха дери тюшгендиле. Тау районлада уа андан да суугъуракъды. Кюн ортадан ингирге джангур джауарыкъды. Хауа кюндюз 20-22 градусха дери джылынныкъды. Кече уа 6-7 градусха дери тюшерге боллукъду. Черкесск шахарда алкъын иссиди. Бюгюн тамблада джангур аз джауа турлукъду. Кюндюз 26-27, кечеле да 16-17 градус боллукъдула. МЧС-ни къуллукъчулары солуу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.